yes, this is the 5-5 weather news report, and these folks seem to have just woken up to this great big pile of mess. Yeah. As Bill was saying before, it's a total disaster out here. They've declared a state of emergency, as a matter of fact, and these people are just losing their light bulbs off of the house here. Yeah, kick them out of the house right now because we're not gonna pay them for that. This is what they woke up to this morning, and the cost of tax. About 3 feet of snow out here, and let's ask one of the boys. Let's ask one of the boys what's going on out here. Sir, can I have a word with you? Yeah. My name is Tom Chen from the 5-5. What's your name, sir? Why? What's your name? Okay. What's going on out here? How long do you think it's gonna take for us to get this snow out? How long do you think? How long do you think it's gonna take for us to get the snow out? As you can see, I think the insanity that we have out here, that they have so much snow to take out, they can't even talk to the weather reporter here. This town seems to be pretty good, you know, I guess the pavement's pretty good, but they still have to do some work out here. As you can see, the top of the house, check it out over here, come over here. See, look at the top of the house, oh my gosh. Holy the top of the house. Shit! You guys didn't look yet. Oh my gosh. Oh my God! The top of the house has something coming out the top. It seems like to be a glacier kind of thing. We're gonna have to go fix that right now. Back to Bill Evans in the Fox 5 Weather Report News. I'm Tom Hanks. Thank you very much, and have a good night. Huh? We're gonna have to throw some snowballs. Holy shit. Okay. Here's you. Okay, Sam. Are you alright? Yeah. You alright? This is crazy out here. I'm talking about the blizzard of 96. This is a blizzard of 96. As you can see, this man's trying to shovel his way out of his driveway here, but it's not working. Look at the top of the house. Look at the top of the house. As you can see, there's a pile of snow up there, and it looks like it's about to come down, but it's not gonna. And some houses, if they have weak ceilings, they can come down, and the structures and stuff can just break through. Now, I'm talking about today. We have about 2.5 feet of snow, almost to 3 feet of snow. But with the plowing here, these people are facing with almost 4 feet of snow. Yes, cars like that can be on the road. Only vehicles that need to be on the road. I have nothing more to say. Back to you, Sam, at the Channel 7 AccuWeather. I'm Tom Chang. Thank you. Okay, Chang. I thought you were Chan Tom before. เตือนกันพูดเตือนกันนั่นเลยเอาไปเลย มันสิหักของกูเด้อหั่นน่ะได้เดือน4มันสิเบิดพอนี่ฟอมสนุนเป็นคนว่าตกล่างอีหลีว่ามีรุ่นสลักขีเดี๋ยวนี้ 4x4 เขาบอกผู้ใดบ่มีโฟมไว้เที่ยวเขาจับนั่นนี่เขาเอาอยู่ในทีวีออกไปแล้วนะกวดไปหันน่ะย่ามรถมากวดมันสิกวดไปดอก คือนั่นเลย กวดให้มันกายอันนี้นี่นะรถเขาก็จอดไว้จังซี่คือเก่านี่แหละ เที่ยวลงไปไว้หนทางกันแล้วนะมันไปเที่ยวอยู่ไกลคนน่ะ เคลียร์ให้มันกายอันนั้นเสาไฟฟ้านี่นะพ่อ มันไปกวดอย่างนั้นรถก็มี ก็สิกวดไปให้รถเขาออกไปได้นี่แหละเว้ยหั่นพุ่นน่ะกวดไปหยังฮอดกูใหม่พุ่น มันจะเอาไปเห็นอย่างบางนี่มันจะไปใส่สโนว์ตักสโนว์ ถ้าสนุกใช้จะไปเที่ยวที่บอกหัวบ่มีคนน่ะ So it's going to be a challenge, and when we get to tomorrow, even when some of the roadways are open, I don't think we're going to have all the lanes. อ้าวโอ้ยจะตัวไปโน่นหาลงมือเดี๋ยวมันคง
เบื่อเนี่ยตัวไปติดต่ออย่างมันเนาะเบื่อหน้ามัน Isn't it cool what I said to him yesterday, Pop? Yeah I was so cool. ออกเงินมาได้แล้วมันคือได้ออกเงินจะก้นนะเฮ็ดน้อยๆให้แม่คนเดียวก็ได้ต้องคนน้ำละลาดคน Yeah. Yes, Sam? You there? Oh, okay. Yeah, right now we have about 3 feet of snow. I don't know what the conditions are right now on the roads, but in this town it looks okay. These people here are trying to get their cars out of the road, but it seems that they're having a problem. Let's come outside here now. What'd you say, Sam? I didn't hear you. Oh, you wanted to know? Oh, you wanted to know how much snow we have out here? Well, as it seems right now, it looks like approximately 2.5 feet, almost 3 feet of snow right here. Right now, it's still coming down at a good, steady rate. And these people really, they're trying to do whatever they can to do about it to try to get this car out of here, which is very, very much, as you can say, stuck. What was that, Sam? I can't hear you, Sam. Oh, okay. Yeah. Yes, as you can see right here, there's a couple people doing the shoveling the snow as usual. Yeah, there's 4 or 5 people, I think this lady says here. I don't know what to say right now. The temperature right now is about 11 degrees, maybe negative 20 Celsius. These gentlemen are saying that they might have to get the ladies out here. I think that's maybe another century from now. As you can see, this car is stuck here, and it's been stuck here for about maybe an hour now. They can't do anything to move it because it's so heavy with the snow on top of it. Now you see, each square foot of snow must weigh at least 25 to 30 pounds by itself, and there's about maybe 25 to 30 square feet on each car. That's a lot of pounds on each car.แต่ยูโรหันบ่แม่นน้อยๆแล้วนะ อย่าเอาไปใส่ผู้บาดนี่เอามาทางหน้าก็บ่ได้เอาไปทางหลังก็บ่ได้ผู้บาดนี่บ่กวดออกคือกันอย่างให้มันนักขึ้นมาจังบ่ขึ้นมาทางหน้ากันโอ้ลูกไปง่ายก็นี่ The Blizzard 96. Soon trying to be a newscaster. I meant to show that to you. Như lột con lại bộ ngon ngủ lại. He falls out of the top of his left in the car.
บางทุนมันจะไปเทศกันนะบักฮานี่มันมารอเองอย่างนี้Not to speak. Not to forget Chandler. เปิดตู้ห้องจะได้วางมันอีกกันนะ I'm looking at y'all. I was being stupid too. วันไหนสูสีเขียวเฮ็ดให้มันเร็วฮะไม่สูสีเล่นยุ่งสั่นสูสีเล่นยังเชื่อบอกสูมีแล้วเขาตักบลานมันมีเท่านั้นแต่นั่นก็ยังบ่คุยกันล่ะ โอ้ ได้เอารถอันนั้นสองคันนี่ได้ขวดออกจากรถสองคันนี่เด้มื้ออื่นสิเอาเวลาไหนขวดบอกตำรวจมันกลับมาบ้านนี้บอกมันไปซื้อยาให้เนี่ยว้าวมันแตกเด้อกระจกแตกนี่1,000มาได้แล้วเด้อนี่ จุกจังซี่บ่ได้มีนะ ได้ออเดอร์คุณได้กระจกแตก no I don't know พวกกระจกแตก That's really gonna help a lot. I mean, God. She has idea. Figures. จังสิแล้วจักเถื่อเนาะรถ2คันนี่สิเอารถใส่ไปการมื้ออื่นนั่นมันลงก็ลงซ้ำนั่นล่ะบาดนี้เขาบอกเลยได้ย่างไรก็2-3 อินนั่นย่างไรเกือบโมกูบ่ใส่น้ำมันรถ Y'all should be embarrassed. สู้สิเล่นมาบัดนี้ God, Jess, don't เจ็บเบื่อได้นอนบักพรปันใดสู้สิเฮ็ดเบื้องนี่โอ้ยไอ้พวงนี่พาไปกันนุ่งเครื่อง ก็มีสุ ไปมาสู้เป็นนุ่งเครื่องไปพอพาไปซื้อยาไปเขาเปิดอยู่ลูกตลาดเขาย่างไปตลาดนั่นนะพวกนั้นน่ะ ต้องย่างไปเอาไปทิ่มมองมันถือก็เราต้องได้ขุดเนี่ย ก็สิตามข้างเหมือนกัน โอ้ยให้มันตำรวจเห็นแล้วก็แล้ว ดูสันเมมก็ถิ่มเปื้อไปเรื่อยๆเปื้อไปเรื่อยๆเลยมันบ่วัน มันบ่ฮู้ดอกเรียบอีกนะ สู้ถิ่มต่อกันไปเรื่อยๆมันบ่ฮู้แล้วหันถิ่มต่อกันไปเรื่อยๆหั่นน่ะบ่ถิ่มต่อของพอมึงติดรถได้แล้วกูบอกให้พอมึงพาไปตลาดเขาดูดแล้วเขาบ่มีวาง heไปแล้วไม่สุ ไปซื้อยาให้แม่ไป you might get caught who he ไป only at the end of the block hurry up everybody's driving too just tell me it's a mess and we're sick แม่ข่อยสิบ่มียากินแล้วเก็บข้อหลายมาเดี๋ยววิล Well prepared for it. The COVID virus, the serious accident occurring.
ในส่งอยู่ในห้องนะแม่ชอบมันปวดเขาทวดกระจะกวดบ่ได้แล้วลูก วันอันนี้นะวันทางที่ย่างขึ้นย่างลงนี่บอกมันตักไปข้างนั้นถ้าแม่มันส่วนขึ้นไปใส่อย่างอีกบอกใช่ไหมบอกซุนนะมันอยู่หันไม่ได้อย่างอยู่ มึงคือว่า บอกมันส่วนขึ้นถ้าแม่ดูแกนะแกนี่เอาตูดึกมาหกยังอีกนี่ฮะปวดปอดก็ตับเลยกูห่วงจนข้อกูแตกเลยนี่บางนั้นมันสิลงมาหันพอดีมันก็สิมุนลงมาหันอีกหัน มันเป็นอย่างนี้บอกกีฬาแม่อันที่บางมันลี่ของมัน กำบัง สูมาเอาสนอไปพวกอีกเอาชวนมาไม่หันชวนพนักมาไม่หัน เนี่ย มึงดึกเขาว่ายังบอกว่านบักหาลงปอดมึงเอ้ยแล้วว่าเป็นแล้วหาขึ้นที่เขาไปที่นี่แล้วนะ มันเปิดดิฉันเหมือน อีวันเปิดยุ่นเด้ ได้เลยที่มันต้องใช้เพื่อนคือไปเลือกเอาจุหันล่ะเลือกเอาคันว่ามันร้ายกับยิบออกใส่ของลูกสัวเอาอันนั้นไปห้อยเถอะวะเอาเกลือไปห้อยเถอะวะ แม่ค่อยเลือกหนวกหูอะไรเนี่ยไม่เสียงปากเจ้าดิแม่ กวดแล้วก็เลยว่าแล้ววันนี้ได้กวดอีกกว่าบันได